Alex Lovell ydw i, a penderfynais i astudio Cymraeg lefel A, fel ail iaith, oherwydd y athrawon yn benodol. Dechreuais i ddysgu Cymraeg yn yr ysgol. Felly es i ysgol gynradd Saesneg a wedyn ysgol uwchradd Saesneg. Felly fe ddysgus i Cymraeg fel ail iaith. Oedd fy mhrofiad i astudio Cymraeg yn un positif iawn, mae'n rhaid dweud, a fe benderfynais i astudio Cymraeg oherwydd oedd hi'n gweld gwerth astudio'r iaith, dysgu'r iaith ar gyfer y dyfodol, ar gyfer fy ngyrfa yn y dyfodol, achos o'n i'n meddwl am fod yn athro. Ar ôl graddio, penderfynais i wedyn i wneud y PhD. O'n i rhwng ddau feddwl ar y pryd. O'n i'n licio ymchwil, ond o'n i'n hefyd yn licio'r addysgu. Felly mae'r PhD wrth gwrs yn ateb da i hynny. Dwi'n defnyddio Gymraeg bob dydd yn fy ngyrfa i. Dwi'n dysgu yn bennaf drwy gyfrwng y Gymraeg, felly bob dydd dwi'n defnyddio Gymraeg. Dwi'n falch iawn. Y peth gorau am fy swyddi yw gweld cynnydd gyda'r myfyrwyr. So Laura, beth yw'r ateb i'r cwestiwn cyntaf? Yn sicr y myfyrwyr ail iaith, achos maen nhw'n gwneud lot o gynnydd, a erbyn diwedd y radd, maen nhw yn gwbl rigol yn y Gymraeg, a rydyn ni'n falch iawn o gweld hynny. Yr ateb yw'r un cyntaf yw gwnaethu'r swper. Fi'n credu bod yn bwysig i eraill astudio'r Gymraeg, achos dyma iaith ein gwlad ni. Felly ni'n credu bod gan bawb y cyfle i gyfrannu at y weledigaeth honno, a mae'n bwysig iawn, achos mae'n dod yn fwy pwysig ym mhob un o'r swyddi erbyn hyn.